ko'p bir endi asli shu shirin bo'lgan vaqtida kishmishlarni. Buni shiraga Shirin nechi nava uzum keldi. Vatani bug'doy, issiq noni, issiq choy, issiq so'z. Bizlam judayam quvondik. Mana shu o'zimda. Xo'sh. Mana shu o'zim. Xo'sh, xo'sh. Boshqasi, bular qarang, ko'rsa, 3 yil, 4 yil mardaydi. Mana bizlar bilamizki, bizlar shu yerga o'zim mana 20 yildan beri shu yerga bog'larni ko'ring, ichiga bir kiring, ichiga bir dona toki xarob bo'lgani yo'q, bir dona nima bo'lgani yo'q. Tatib o'sha olib. O'sha faqat katta chillaga suv beramiz, mana bu mahallayni suv beramiz tiramaga. Chillaga, katta chillaga. Assalomu alaykum, aziz ko'ruvchilar. Umidvorman, sog' salomat bo'lsanglar. Man Muhibulla Hamidi yana ham bir bor sizlarni xizmatlaringizga. Bu bor yakka emasman. Albatta, aziz hamkorim Alavuddin Erkin bilan xohladikki, Foryob viloyatini ulusvoliylariga, qishloqlarga, qariyalarga va tarixiy joylarga borib, sizlarga dastur tahya qilsak. Mana bizlarni backgroundimizga Erkin sohibni ko'rasiz. Mashalloh, masrufi tahya guzorish va mustanadlar. Assalomu alaykum, Erkin sohib. Alaykum assalom. Hamid sohib, yaxshimisiz? Yaxshi borsizmi? Baxayrmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Sihatmand. Orom borsizmi? Salomat bo'ling, baxayr bo'ling. Hormang, charchamang. Salomat bo'ling, baxayr bo'ling. Siz ham hormang, siz ham mana puli mardonlik qilib yuribsiz, qo'lingizga kamrangiz, mana bunda bir gazaga ham chiqibsiz. Hozir bizlar qayerga kelyapmiz? Mana shu yer qayeri? Hozir bir tepalikamizki, Gadoyqal'a qishlog'i va Xoja Nomuso, o'sha yangi ulusvolik ta'sis bo'lgan Xoja Nomuso ulusvoligiga kelganmiz. Va bu yerga hadaf ham shudiki, bir shu ulusvoli Xoja Nomusoni shu yerdan bir yaxshi tasvirlar olib, shuni bir mustanad, shundoq bir narsa tuzasakki, bu yerga mardum nima ishlar bilan masruf. Va inshaalloh bu yerdan boramiz, bozorga boramizki, bozori qanday edi buni, va undan keyin sora kelamiz mana bundoq ziroati yerlargaki, mardum mana ko'rib turibmizki, bog'larga, zaminlarga ishlab turgan. Va kelamiz, bularni bir nazarini olamizki, bu ulusvolikka nima qiyinchiliklar bor. Asli hadaf shuda. Shudiki, shu mustanad tuzasak, mardumni qiyinchiliklarini so'rasak, undan keyin mana shuni bizlar nashr qilsak, to qilolsak, toinki shu qiyinchiliklarni o'sha hukumati mas'ullarga eshittirsakki, mana shu yerga, mana shu ulusvolikka mardum mana shu qiyinchiliklar bilan duch keldi. Ishlaringizga omadlar, degan yonboshingizda bizlar ba'zi go'sha kinorlardan tasvirlarni, o'sha zeboyi va o'sha xushro'y xushro'y manzaralarni aziz ko'ruvchilarga tasvir olib ko'rsatamiz. Xudovand sizga xayr bersin. Sizga muzoyim bo'lmayman. Chunki muzoyim bo'lsam, o'zim ham ishdan qolamanki, siz tasvirda bo'lsangiz, boyad biz kamerani orqasida bo'lishimiz kerak. Hozir necha tasvir aziz ko'ruvchilar ko'rsinlar. Gadoyqal'aya bir abamiz Muhammadali ismlari ekan, bizlarni ertan choyga mehmon qildilar. Aytibdilarki, bizlar tomon kelinglar, o'sha yerga yaqindan suhbatlashamiz va bizlarni uzumga da'vat qilgan. Bu issiq nonu uzum ertan mazasi boshqa. Ava, shu qishloqlarga voqean shu yerga yashaydigan shu xalq, mardum voqean bir mehmonnavoz va mehribon kishilar. Ana endi bizlar mana shu yerdan bir tasvir olmoqchi edikki, qarang, bu odam topilib, hatman kelasizlar, men yuzum mana bog'da usti, yuzum uzib qo'yganman, kellar, o'ltiringlar. Ana endi bizlar ham rad qilmadik-da. Bali. Ana boryapmizki, inshaalloh bu odam bilan o'ltirib, ertani choyni birgalikda ichsak. Bali, no'shijon qilamiz. Salomat. O'shandoq ko'ramiz, yerlar xarob, xoma. Muhammadali abani uyi ham uzoqroq ekan. Ammo bu kishini lutfu buzrugvorligi uzoqdan bizlarni ko'rib, yaqiniga keldi va bizlar bilan ko'rishdi va bizlardan da'vat qildiki, ertan choyga manga mehmonsizlar, sora neri ketsanglar, Allo yorlaringiz. Bizlar ham bu tabiat, fazo, ekinchilik, moldorlik, zamindorlik, bu kishini uyini yaqiniga ko'rib va xursandlik bilan ertan choyga bularga mehmon bo'ldik. Aziz ko'ruvchilar, mana keldik. O'zlaringiz ko'rasizlarki, mashalloh, moldorlik va zamindorlik, zindagi ham shundoq joyga kayf etadi. Muhammadali abani raftorini ko'rib ehsos qilaydiki, bizlar ko'p yillardan bir-birimizni taniymiz va chehralariga kulgi, mehr-muhabbat, samimiyat va o'sha o'lkadoshlikni ehsos qilaydiki, bizlar bir o'zimiznikiga va o'z qavmi xeshimiznikiga kelinmiz. Ha, Muhammadali meni otim. Muhammadali. Bu yerga avli zindagi shu yeryami? Ha, shu yerga bog'imiz bor. Xo'sh, bu qaryani ismi nima edi, mana shu qishloqda? Bu qaryani ismi, nomi qarya Gadoyqal'a, ulusvoli Xo'jamso. Ulusvoli Xo'jamso. Ha, biz endi shu yerga zindagilik qilamiz. Inog'alarim mana shu yerga to'rt-besh fomil biz. Xo'sh, xo'sh. Qancha yil bo'ladi bu yerga siz? Endi yoshim 70ga boribdi meni. Ey, mashalloh. Ko'p yildan beri endi shu yerga biz. Bu shu bobo, ota-bobodan zamindorlik. Otadan qolgan bu zaminlar. Xo'sh, xo'sh. Otadan qolgan. Avlodu. Shukr, shukr. Ular ham shu zamindorlik, shu masrufiyatdami? Bu bir inog'amiz, bu bir inog'amiz, bu ikkalovi o'g'lim bo'ladi. Xo'sh. Yaxshi borsizmi? Baxayrmi? Muhammadali aba bizlarni bir uyga da'vat qildi. Uyni ichiga kirdim. Ehsos qilaydimki, ko'lar cholon. Darholiki, havo juda ham issiq edi, ammo uyni ichi, bu tabiat, ekin, bularni shamoli uyni fazosini sovuq etdi. Ehsos qilaydimki, ko'lar yo pakka cholon. Yaxcholday bu yer, a? Ha, bog' degan bog', do'stona, shunday joy bo'ladi-da. Qarang. Mana shu kechalar men bir ko'rpa, bir kampal yopaman. Ey, mashalloh. O'sha ham sovuq o'taman. Zindagi ana bordi, ana shundoq ana ro'zg'or o'tib boradi dehqon uchun. Maqsad ana shu bog' deymiz, bundoq deymiz, bundoq deymiz. Arpa tariq sepamiz, ana shundoq guzaron o'tib boradi ana. Bor. Ko'p mardumga mushkulot ko'p-da, ana qarang, mana shu mushkulot bilan bu yerga somon yo'q. Mardum qiyladan somon keltiradi moliga. Mana shu yil qishga bir qattiq keldi. Bir qanor somon ayni 1,5 mingga chiqib ketdi, mardum sotib olib. Qo'ylar ko'p bo'la, mardumda qo'ylari o'ldi, ana shundoq bir. Bor. Endi bu yerlar nima ekinchilik bo'ladi? Bu uzum bog'mi, daraxtlar nimadi? Daraxtlar mana narxim bemalol olma, u zardolu, ana shu bog' ana. Mardum bir jigori sepadi, tariq sepadi, ana shundoq qilib. Muhammadali aba bilan so'zlashdik, kulishdik, qishloqlarini xotiralaridan aytdi va ekin, moldorlik, shu o'rtaga o'g'illari keldi, Muhammadnazar. Qo'l yuvildi, dasturxon yozildi, shirin nechi nava uzum keldi. Vatani bug'doy, issiq noni, issiq choy, issiq so'z. Bizlar ham juda quvondik bu buzrugvorni lutfu buzrugvorligidan. Nega uzum ham o'shandoqki Erkin sohibi aytdi. Nega uzumni buni jo'rasi ko'p kam topilar. Baxotir buki shorlarga borari bundoq bir yaxshi uzum nasib bo'lmaydi. Ammo bu yerdagi uzumni koni. Oxirgi Muhammadali abadan duo oldik. Dasturxon yig'ildi, tashqari chiqdik. Allohu akbar. Xudo sizlarga safar bexatar. Salomat bo'ling, baxayr bo'ling. Tashakkur. Muhammadnazar bilan ham hamsuhbat bo'ldik. Muhammadnazar Muhammadali abani kichik o'g'illari bo'ladi. Men 27 yoshimda. Ay, mashalloh, nechi inog'asizlar? Ikki inog'amiz. Ay, mashalloh. Nega borsiz, nega shu yerga ko'mak yordam berib? Mana shu yerga biloxira dehqonchilik ishi, mana bu bog'larni tikonni chopamiz, bir suvni tutamiz, shu narsalarga bormiz. Ha, ha. Xudovand ishlaringizga omadlar bersin. Nega zahmatlarni kechiring. Demak, aziz ko'ruvchilar, voqean mehmonnavozlik qildilar va zahmat tortdilar va bizlarga iftixor bag'ishladilar. Boringizga shukr. Choy ichamiz. Salomat bo'ling. Ha? Ismi muborak? Qurbonali. Qurbonali hoji buva. Yaxshi borsizmi? Sihatingiz yaxshimi? Qandoq, zamindorliklar bilan charchamay yuribsizmi? Yuribmiz, manda jigor, jigor ekan. Xo'p, xo'p. Bu zaminlarga jigori ekansizmi? Ha, jigori. Ay, nomi Xudo, ay, nomi Xudo. Mol edi. Xo'p, xo'p. Endi bu hoji buvamizni inog'alari bo'lasizmi? Ha, ha, inog'asi bo'lasiz. Qurbonali aba bizlardan xohladiki, peshin mehmon bo'laylik va aytdiki, peshin qolinglar va bizlar sizlarga qozon qilamiz. Man kuldim, aytdim, hozir hech imkoni yo'q, chunki bizlar shirin uzumlardan no'shijon qildik. Albatta, Qurbonali aba Muhammadali abani inog'alari bo'ladi. Yo Alloh. Hoy, nomi Xudo. Assalomu alaykum. Yaxshi borsizmi, baxayrmi? Sog'liqlaringiz yaxshimi, baxayrmi? Nima masrufiyat, nima kor? Mana shu dehqonlar bog'imiz bor, bog', mana shu narsalarni, shu qarang, mana bog' bor. Qancha yil bo'ladi shu yerda bog'dorlik bilan? 25 yil bo'ladi, bir taga shu yerga bog'bonman. Ay, nomi Xudo. 25 yil shu bog', o'sha shahardan bir tane ekan, shu men shuni bog'igaman. O'zingizga ham zamin u Mana shu bog' o'zimga. Xo'sh. Mana shu o'zim. Xo'sh, xo'sh. Boshqasi, bular qarang, ko'rsa, 3 yil, 4 yil bilan mardaydi. Mana bizlar bilamizki, bizlar shu yerga o'zim mana 20 yildan beri shu yerga bog'larni ko'ring, ichiga bir kiring, ichiga bir dona toki xarob bo'lgani yo'q. Bir dona nima bo'lgani yo'q. Sotib o'sha olib. O'sha faqat katta chillaga suv beramiz, mana bu mahallayni suv beramiz tiramaga. Chillaga, katta chillaga. Hozir ham suv qo'yaverasiz. Ha, bu suv qayerdan keladi? Suv o'rdan, quduqdan, cho'dan keladi, o'rdan keladi, bu yoqdan qo'yadi. Bu cho suvlarimi? Suvlari. Asl suv yo'qmi bu kecha kuni? Asl bo'ladi, quridi cho'lida. Xo'p. Ha, aslida xalos bo'ldi, mana shu bir tegirmon suv bo'ladi, quridi. Ha, bu yil yomg'irlar ham bo'ldi, qandoq bu? Bu yil maqsad tirama bir boshqa bo'lmadi, quduqlar nima bo'lib to'xtabdi. Yana Allohni o'zi biladi, yana maqsad. Ham sog' bo'lasizlar, ham ba millat bo'ladi, birodar. Yaxshi bo'lasizlar, ham xushmiz bilasizlardan. Shundoq zahmat qilasizlar, mardumga ko'rsatasizlar, bildirasizlar bu narsani. Qo'llari og'rimasin. Salomat bo'ling. Ha, faqat sog'liqlarni tilayman, sizlar ham baizzat bo'linglar. Mana. Aziz ko'ruvchilar, mana bular xorijiy jigori. Bizlarga jigori ham keltirdilar. Va bu mehmonnavozlar, bularni lutfi buzurgonliklari. Yana ham katta rahmat, Xudo kam qilmasin. Borlaringizga shukr. Baxayr bo'ling. Sog' salomat bo'ling. Sog' salomat bo'ling. Muhabbat, mana bu mehmonnavozlik qandoq qilsalar, nima raqam qilib bizlarga shu o'sha eng o'sha mehmonnavozliklarini ko'rsatsalar, ya'ni shu har narsalari bor, meva bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, shu bir mehmonni oldiga qo'yishdan bular iftixor qiladi voqean. Iftixor qiladiki, bir mehmon bir joydan kelsa va bular unga xizmat qilsa. Va mana o'zingiz ko'rdingiz, nima raqam edi shu odam. Voqean, voqean. Man yana ham aziz ko'ruvchilarga aytib o'tdimki, bu yerga bir ro'zdan to bir yilgacha bo'lsangiz ham diqqat keltirmaysiz va bu tabiatu va bu fazoya va bularni mehribonligi, buzurgonligiga odam quvonadi, iftixor qiladi, voqean. Bali, aziz ko'ruvchilar, bu edi bizlarni bugungi dasturimiz Gadoyqal'adan. O'zlaringiz ko'rdinglar, mehribonlik, mehri-muhabbat, sadoqat har bir kishini chehrasiga, yuragiga bor edi. Kelaki dasturgacha har birlaringizni Allohi pokka topshiraman. O'lka bilan qoling.